Палымысь потӥськом, гурезетӥ тубиськом, сэре татӥ, тань кыкетӥ нюк шеде вал, отчы сэре вуиськомы вал. Мария Сысоева Палым гуртэз сярысь лумбыт вераны дась. Ваньмыз али но син азьын. Школае нуись сюресъёс, возь вылъёс, меӵ гурезьёс. Музей нош гуртлэсь вань тодметъёссэ огазе люказ. Юртэ пырыса, вордскем атай коркалэн азбараз кадь вамыштӥ, вера кышномурт. Туж витимы кема, ку усьтӥськоз та музей. Музей со ведь память, а память вань ке, адями но улэ, значит, ми но улӥськом. Туж юн мӧзмиськом, кытын кыӵе губи будӥз, кытын эмезь будӥз, ми соосты али но тодӥськомы. Бырем гуртъёслы сӥзем ужъюрт кылдытон сярысь малпан куинь ар талэсь азьло кылдӥз. Бӧрысь со ӵектослы пӧрмиз, коньдон шедьтӥзы федерал фондысь. Лэсьтӥськон кутскем бере нош быдэс гуртэн юрттӥськыны ветлӥзы. Утялтскыны, буялляськыны, юрттыны ветлӥзы. Ветлӥз. Ваньмыз та лэсьтэмын, шуыны, калык, милям сэп калык участиен, шуом. Но тӥни основной проект лыктэмын через некоммерческую организацию «Кама Рекордс», соос проект выиграть карыса, адӟизы милесьтым, что милям вань ини уже кутсконмы, и соослэн сразу шуизы: «Давайте ми дорады лэсьтомы». Музей юртэз выльдон, интервьюос, вашкала арбериос люкан борды вань матысь гуртъёсысь калык кутскиз. Ватсаса коньдонэн но ужась киосын юрттӥз ёрос администрация. Ёрос вемелэн емышез но чакламезлэсь но умойгес пӧрмиз. Музей со вроде тани вуж вашкала котырез тырод но, со музей, о ведь. И тросэз озьы али малпало на. Тани али, ой, бесэпын, ма пре бен со адӟылэм-а, мар-а ӧвӧл музеез. А музей ведь со луиз озьы, что со интерактивный луиз, о. И татысь музее пырид ке, татын ик тон лыдӟиськыны но быгатӥськод, татын ик тон интернетын но пырыны быгатӥськод, тани «Италмасэ» пуксе, пыр отын но, о. Отын ик тон шутэтскыны но быгатӥськод. Музей усьтӥськиз но ужа, возьма куноосты. Но таин сэпъёс дугдыны уг малпало. Гожтэмын ни выль ӵектос, утэмын ни выль грант. Чакламъёсъя, ӝоген гуртын музейёслэсь быдэс урам кылдоз. Александр Бекузин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.